Halo kerabat sehat, kembali lagi di Kamar Sehat. Kali ini saya akan membahas makanan yang dianjurkan untuk orang batuk. Mengalami batuk tentu sangat mengganggu saluran pernapasan. Meskipun bisa diatasi dengan minum obat, menyantap makanan tertentu justru bisa membuat batuk semakin bertambah parah. Oleh karena itu, pilihlah makanan bernutrisi yang baik untuk kesehatan pernapasan agar batuk cepat sembuh. Ketahui apa saja jenis makanan yang dianjurkan untuk orang batuk. Batuk merupakan gejala yang umum dialami saat Anda terkena flu atau penyakit pernapasan lainnya. Pada beberapa kondisi, batuk bisa sulit sembuh sehingga membuat Anda tidak nyaman. Nah, berbagai pengobatan alami bisa Anda coba untuk meredakan batuk. Salah satunya dengan memilih jenis makanan tertentu. Selain membantu meningkatkan sistem imun, makanan yang dianjurkan saat batuk mestinya bertekstur lembut sehingga tidak menyebabkan iritasi saluran napas yang malah memperparah batuk. Berikut adalah daftar makanan untuk orang batuk agar lebih cepat sembuh. Tapi sebelumnya jangan lupa like, share, and subscribe channel ini agar semakin berkembang dan bermanfaat. 1. Sup ayam. Sup hangat merupakan makanan yang dianjurkan untuk orang batuk karena dapat membantu melegakan tenggorokan. Hal ini tentunya juga membantu mengatasi kondisi tenggorokan gatal dan kering yang memicu batuk terus-menerus. Jika mengalami batuk berdahak, kuah sup ayam juga dapat mengencerkan dahak yang menggumpal di tenggorokan. Selain itu, makanan ini bisa meningkatkan elektrolit dalam tubuh karena mengandung kuah. Terlebih lagi, batuk berkepanjangan membuat tubuh rentan mengalami dehidrasi sehingga Anda butuh asupan cairan yang cukup. Tak hanya itu, ayam di dalam sup dapat menjadi sumber protein yang dibutuhkan tubuh saat sakit guna memperlancar fungsi organ-organ tubuh. Namun, akan lebih baik jika Anda juga menambahkan sayuran seperti wortel, kentang, dan brokoli karena mengandung vitamin guna meningkatkan daya tahan tubuh. 2. Madu. Madu dapat menjadi obat alami untuk batuk yang cukup efektif. Madu memiliki sifat analgesik dari komponen antibakteri yang dapat mengurangi peradangan akibat infeksi di saluran napas. Artinya, madu berpotensi untuk membantu mengatasi infeksi yang menjadi penyebab batuk. Untuk mendapatkan manfaat makanan pereda batuk ini secara optimal, Anda bisa menambahkan 2 sendok madu ke dalam air rebusan jahe. Jenis rempah ini juga bersifat anti radang. Itu sebabnya Anda disarankan minuman ramuan ini secara rutin untuk meringankan gejala batuk. 3. Kaldu tulang. Sama halnya dengan sup ayam, kaldu tulang juga dapat menjadi makanan untuk batuk karena bisa meningkatkan hidrasi tubuh saat Anda mengalami batuk berkepanjangan. Makanan yang dianjurkan saat batuk ini sangat pas disantap untuk Anda yang kesulitan menelan makanan padat saat batuk. Selain rasanya yang lezat dan gurih, kaldu tulang mengandung berbagai mineral seperti folat, kalsium, dan fosfor yang membantu memenuhi kebutuhan nutrisi tubuh saat sakit. Tak kalah penting, kaldu tulang pun bisa menjadi obat pengencer dahak alami karena kuah hangatnya yang memberi efek melegakan dan melarutkan dahak. 4. Pisang. Pisang adalah salah satu pilihan buah yang tepat sebagai cemilan untuk orang batuk kering atau berdahak. Buah ini memiliki tekstur yang halus sehingga mudah dikunyah, tetapi juga tinggi kalori. Maka dari itu, konsumsi makanan ini dianjurkan untuk orang batuk karena bisa menambah kebutuhan energi yang tubuh untuk melawan penyakit. Konsumsi buah untuk batuk ini juga dapat menggantikan asupan makanan yang hilang akibat hilangnya nafsu makan selama terkena penyakit ini. 5. Ikan. Ikan adalah sumber protein berkualitas yang tepat sebagai makanan untuk orang batuk. Ini karena kandungan proteinnya mengandung fungsi organ vital tubuh untuk tetap bekerja optimal saat sakit. Di samping itu, makanan yang dianjurkan saat batuk ini juga mengandung asam lemak omega 3. Omega 3 berperan penting untuk mengatasi peradangan di dalam tubuh. Jika batuk disebabkan oleh peradangan akibat infeksi di saluran napas, makan ikan turut menyembuhkan sumber penyebab batuk. Pilihlah jenis ikan laut seperti ikan tenggiri, tuna, atau tongkol untuk memperoleh nutrisi yang berkhasiat dalam mengobati batuk secara optimal. 6. Bawang putih yang dihaluskan. Bawang putih adalah salah satu jenis rempah yang punya khasiat untuk menyembuhkan berbagai penyakit termasuk batuk. Sebagai salah satu pilihan makanan untuk orang batuk,
Bawang putih mengandung komponen antibakteri, antiviral, dan anti jamur yang berperan dalam melawan infeksi penyebab batuk. Itulah mengapa konsumsi bawang putih bisa mengurangi keparahan gejala seperti batuk dan sakit tenggorokan yang berlangsung jangka panjang. Agar lebih mudah dikonsumsi, bawang putih perlu Anda haluskan terlebih dahulu. Anda bisa mengkonsumsi secara langsung, mencampurkan pada susu, atau memakainya sebagai penyedap dalam sup ayam. 7. Sayur dan buah yang mengandung vitamin C. Tak lengkap rasanya jika tidak menyertakan sayuran dan buah yang kaya vitamin C dalam menu makanan saat sakit. Vitamin C memiliki fungsi penting dalam melawan infeksi virus atau bakteri yang menyebabkan batuk. Tidak seperti sayur dan buah yang perlu dihindari saat batuk yang justru memperparah kondisi, tubuh yang terangsang penyakit pernapasan bisa pulih lebih cepat dengan bantuan sayur dan buah kaya vitamin C. Vitamin C juga berperan sebagai antioksidan yang dapat menangkal kerusakan sel-sel oleh radikal bebas. Kondisi ini bisa memperparah kondisi peradangan di saluran nafas. Jenis sayur dan buah sumber vitamin C yang bisa menjadi pilihan makanan yang dianjurkan saat batuk adalah brokoli, ubis, labu kuning, pepaya, jeruk, stroberi, dan markisa. Itulah makanan-makanan yang bisa dianjurkan untuk orang batuk. Konsumsi makanan yang tepat dapat membantu meredakan batuk yang berlangsung secara menerus. Untuk kunci pemulihan yang lebih optimal, Anda sebaiknya juga menghindari makanan yang menjadi pantangan saat batuk. Terima kasih telah menonton video ini, semoga dapat bermanfaat bagi kita semua.